Isi, mo dir zot, Soul Kawal ou ankor Katia Kreol. E wi, li osi se enn gran misie ankor, bann ki'nn kontribie enormeman dan le peyzaz mizikal morisien. Je vous parle bien de monsieur Sylvio Louise. Anou al dekouver enn ti retour lor so karyer, kouma li ti demare. E osi, li rakont nou zistwar ki ti so premie morso li ti konpoze. Mo premie konpozision, premie fwa mo ti sant dan radio. Ok. Medine ti fer Sugar Time. Mo ti pase, mo ti partisipe dan lane 72. Sa lepok la, lane 72, Lakoup Boson ti koumanse, Wi. ti fini an 73. Lerla mo ti konpoz enn sega, Soley Novam. Soley Novam. Wi. La mo premie sante ki mo sante dan radio. Soley Novam, mo ti partisipe dan Radio Crochet Medine. Lerla, samem ki mo premie debouse ki mo'nn debouse, kouma dir. Depi mo ti ena laz apepre 16 an a 17 an par la. Sa lepok la, ti ena pick-up. Wi. Me ti ena pick-up, me ti ena bann sega, ti ena enn pick-up. Mo ti ena bann 45 tour, mo ti ena enn sega. Sa sega la, avek sa sega la, mo'nn fer de sega. Ok. Parski kifer mo ti kontan sant sa sega la partou. Sa lepok la, partou ti ena ti Radio Crochet, mem MBC, dan tou landrwa, dan vilaz, vizit o vilaz, tousala, mo'nn partisipe. Lerla, mo'nn koumans sant sa sega la. Ki sega sa? Sa ti fam la ki mo kontan get mwa. Ok. Be mo ti sant sa, mo ti aprann sa lor 45 tour. Mo ti ena enn pick-up, mo ti aprann sa lor la. Mo krwar Alain Edmond, Edmond, enn zafer koumsa, mo inpe bliye. Enn dimoun ki apel Edmond, wi, sa santer la, ti fer sa sega la. Ena zis sa 45 tour la, ki mo'nn kone, mo'nn aste par li, mo'nn aprann sa sega la, mo'nn sant sa. Bon, ou rapel kouma sant sa, petet ou kapav fer enn ti bout pou nou la? Sa ti fam la kouma kontan get mwa, so lizie gri, me so seve kouler karot. Fer so lafam, li dir mwa ki li travay ners. Me ler gete, li al travay dan divin loulou. Fer to fer sa, to ti fam, pa fer to lafam. Pa koz to manti, me mo kone ki to roulman. Fer to fer sa, to ti fam, pa fer to lafam. Pa koz to manti, me mo kone ki to roulman. Dan gramatin, si ou get li lor gran sime, pas bor lagel, zis pou kan ze tap lor zenou. Li ser so lerin, kouma dir lerin tantari. So demole, kouma dir baget bat lasie.